Hello everyone, welcome back to my platform. Dickie Famous in Lemon's house, make e go settle the two wife and the Mrs. Lemon wey dem dey call Lord of Lemon David. E so unfortunate say Lord of Lemon no even let Dickie Famous talk with him mouth. E so unfortunate say Lemon dey very rude and arrogant. Even MC Mbakara talk am, e say Lemon dey rude, Lemon dey arrogant. Lemon no even let Famous talk wetin e get for mouth, make e take settle the matter. Even though say the matter go even quench for social media, Lemon no go let the matter quench because e no get mouth of e own, because e no get word of e own. The only person wey dey talk wetin dey happen for that house na him be Joel. E dey baffle me say Joel wey be second wife na him dey talk wetin dey happen for the family. Joel wey dem carry come with belle na him come dey talk wetin dey happen for Lemon house. Shame on you, Lemon. As in, na wait o, Lemon, you no get papa? Lemon, you no get mama? Lemon, you no get brothers? You no get sisters? You no get uncle? When e be say na content creators na dem come dey settle your marriage, shame on you again. Even people wey never marry, na dem come dey settle your marriage, shame on you again. What is wrong with you? Wetin dey do you? Single men, na dem come dey settle your own marriage, you wey don marry. Na single men come dey settle you. Sometimes e no be by age dem take dey marry o. You know say you be boy boy, wetin you dey do for marriage house? Wetin you dey do for that name called marriage? You think say marriage na boyfriend and girlfriend? You dey talk say Mary leave my house, Joel leave my house. You think say dem be your girlfriends? They are not your girlfriend, they are your wife. E go dey difficult for you to get rid of them. Like, you no just dey get rid of wife like that. It's not possible. Even girlfriend sef, e dey hard to get rid of am. Not to talk of wife. When you go your papa house, go your mama house, you go pay dowry, you carry family go, you carry friends go. Who do you, Lemon? Who do you? You dey make online people dey talk too much. You dey make us dey talk too much. We don talk, talk, talk. Uhene, what is wrong with you? Abeg, enough is enough for the wise. Do the needful. If you know you cannot make law in your house, leave. If they say they no comot for your house, I don't expect Mary to leave your house. Don't expect. If you want Mary to leave your house, serve her a divorce paper. You want fool her? Abi you want deceive her? Cut marriage, then you go come leave her, you come pursue her like that. Sense dey for your head. If Mary, Joel don't want to leave, you leave. Leave the house for them. Leave the house. I don't know why you just dey allow person dey repeat one thing 1 million times. Like say, wetin be your problem now? Wetin be your issue? Lord of Lemon, wise one talk to you, you no hear. Alex talk to you, you no hear. MC Bakara talk to you, you no hear. Dickie Famous talk to you, you no hear. Hello, as in, wetin dey sup? All this baby husband, all this boy boy husband. That is why you as a woman, if you wan marry, look well o, look well. No be by fine. Some people fine, they no get brain. Some get brain, they no fine. Marry who get brain o. Share this video, guys.